Ntsena leyi kombisa swikili swa wena u kombisanyana swin'wana. Se vanhu vona tiogene timbirhi kumbe ku na yin'wana yi baku swin'wana, yin'wana ta hambana kumbe ti fanele ti tirha swin'we kumbe ku rhandza leyin'wana ta hambana. Hi rhandza hi ta leyi, hi lava leyi nga ta hetelela, ku ta hetelela yini? Ku ta hetelela leyi. Okay, a ku rhandzi leya hi fana na swin'we. La ku ta swikili boy bala. Ti famba swin'we. Phela hi ku kombisela minkarhi yo sweswi yo hela. Ti famba swin'we. Chayanyana swin'wana. Ku ha swin'wana swi ta ku vutomi ya wena swi kota ku yimisa. Hi nge ku langeli. Xana swin'wana? Kun'wana leswiya se loko hi ri na swo fana na leswi kwala kaya a hi appreciate hi va khongelela vanhu Xikwembu xi va pfuna. Amen. A swi sasekile, a hi swi beleni mavoko. Thank you very much. You may be seated. Ka khensa swinene. A mi kwatangi ro ni nga mi yimbelelisangi. Leswo pakisa vanhu hi switsongo. A khensa swinene ni le ku tirheni ka ntirho lowukulukumba swinene hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Hi khensa Hosi Xikwembu xethu na xi hi katekisa. Hi le ku koriseleni ka Makariyosi. Va nga lavo va mina yini tirheleni Makariyosi va nga a yi le ku tirheni Makariyosi. Tsundzuka loko Davhida a lan'wa areka, loko a yi lan'wa a yi teka a ya yi veka mutini wa Obede-Edomu. Hi ndlela yin'wana a lava ku yi fika yi dlaya Obede-Edomu hikuva a ya ha ku dlaya munhu areka, a ya ha ku dlaya Uza. Sakwa yi nga ha ti kaya na yi hambukisa a yi hi mutini wa Obede-Edomu. Rito ra Xikwembu ri hi 3 months ntsena Obede-Edomu ku va amukele areka se a fumile. Ku fuma ka Obede-Edomu ku duma misava hinkwayo. Se a dya ku fana na hosi, a mbala ku fana na hosi, a tlela ndlwini leyi fanelaka yi tlela hosi. A humelela Davhida a za a swi twa ku areka liya se yi le ku katekiseni ka Obede-Edomu, a ku na yi landza. Loko a fika mutini wa Obede-Edomu a ku nteli areka. Obede-Edomu a langusa leswi a nga na swona, mali hinkwaswo, a ku a tekana areka hi ku rhula. Hi ndlela yin'wana a yi tirheleni, a tekani vakulukumba. Mina se na ha ri a problem, a tekana areka ya n'wina mi famba. Loko a langutisa a kuma ku ku sasekile, se a yi mi tirhelanga Makariyosi. Van'wana ya ha ri ku mi tirheleni. Alleluia. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Mi to hi rivalela loko hi nga kotangi ku mi endlela swipikara, migingiriko. Hala na a ni ma teka mi damarhetanyana swin'wanyaninyana ku tsundzuka ku hi si hi hundza hi le ka lembe ra Makariyosi. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. So tanihileswi a ni tshembisile xitikara siku rin'wana mi ta xi kuma hi lexi. Amen. I Makariyosi lexi. Se hambi mi ta fika mi damarheta frijini, mara loko mi damarhete na swi va ma ha khongeli hi mhaka ya ku se mi na xitikara ra frijini, ho endlela ku tsundzuka lembe leri. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Se hi ta tekisa leswi ku hi nga xoti. Amen. Mo ni fanisa hi papa mfundhisi Mabasa. Loko va tekini swi fana na loko mhani va tekini a ni xi ya ku ekaya ku na lava nga ta fika va xi damarheta kona. Ni endlela ku hi nga xoti. Se swi vula ku loko mi tekini mi ri kwalaya kaya mi swi vona ku hi ta xi vekela laha xi ta vonaka, kumbe kwalaya sitting room swi ta va swi ri right. A hi swona? Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Vantshwa mi swi twisisini? Loko mhani va tekile swi vula ku va wa ha teki. Mi swi twisisini a? Ni endlela ku swi fikelela van'wana, mara loko swo tshika swi hi xoterini mi ta zama tindlela ku mi swi kuma, ho endlela ku hi kota ku tsundzuka hi swona. Haleluya. Ku hi hundzi hi le ka lembe ra Makariyosi. Amen. Nte va va tshama lavaya enge mi ta tlhela mi laveka la gosh va mi phakela hi nexe mikateko ya Makariyosi yi va henhla ka n'wina. Se xitikara lexi endla 10 rand ani, mara n'wina mi xi kuma mahala hi ku mi sasekile. Amen. Se Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Se swi vula ku hi ta rhanga hi xixima varhangeri va hina va komiti leyikulu ya vumhani le ka vantshwa, va rhanga va ta va ta teka, hi swona? Ivi na vo papa va teka, na hina van'wana ta va hi karhi hi ta teka. Haleluya. Vana va Sunday school va ta va mi tekeleni vatswari. Loko byo tlakuka byi nga vhe byi hi hetela hi leswi. Amen. Se tekani risimu va ta swi kuma varhangeri va hina. Loko va hetile hina van'wana hi ta swi kuma xi. Amen. Se ti-instructions mi ni sendele leswi mi fanelaka mi swi landzelela. Laha mi lavaka ku xi damarheta kona, fikani mi sulasula ritshuri ku sungula ku basa laha mi fanelaka mi xi damarheta kona. Se loko mi xi namula laha, mi ta xi namula kahle ivi se mi xi damarheta kahle hi ndlela yaliya. Mi xi endla ku xi nga talatali moya xi biha lahaya. Se mi xi endla kahle xi famba kahle xi fika makumu. Xa tshama, xi nga tshama 10 years xi nga zangi xi kwamuka. Ntsena xi nga tatatiwi hi nchumu kumbe xi nga ngheniwi hi mpfula. Xi special ngopfu. Na loko mi xi khoma mi nga swi kota ku xi tsanyisa. So i plastic ya kahle lero loko mi fika mi yi vekela, n'wini ni nga tshama ni mi hetela ma swi tiva. Xi kona. Leri xi kona ka vona. Amen. Se hi vekele na mujeko wa hina wa kereke ya hina ya Full Gospel. Haleluya. Aha. Se yimbelelani va ta varhangeri va hina va ta swi kuma, na hina van'wana hi ta swi kuma. Amen. Eyethu ndaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Eyethu ndaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Eyethu. Sala. Matsalana ni hlayeleni vanhu lava hi ta endla ku swi hatla swi fika mi ta swi kuma anytime nga te ta lava ni ku ni swi a ku na van'wana va nga ta navela loko se ku ta sala la ku va na kha ni swi tiva ku Se hi ta ta 8 na lava nga kona. Hi endla 8 Ya. Lava nga ri kona na vo va kuma ti-benefit a va nga ri kona. Okay, kumbe hikuva va pfumelelile swi vula ku hi ta ngetela 8 ani mara vanhu vo rhanga ku swi kuma hi laha. N'we va ta. Ku fika hi Ma twisisa hi n'wina hi n'wina vanhu vo rhanga ku swi kuma n'wina. Amen. Hi ta zama hi matimba hinkwawo na mavhikini hi nga swi kota va swi rhanga swi fika haleno mi nga vileli khampani ya mfundhisi wa n'wina va na khampani ya mfundhisi wa n'wina ni CEO leswi ni ehleketaka. Amen. Mi nga zi mi vilela.